Herðu, við vorum að fá áskorun. Og hvað hefur að gera við Simma með hann? Við þurfum eiginlega bara að skila honum. Simmi! Herðu, búm. Sigrid Kolítas. Hvað er það? Fjandanum er það? Kolítas? Ég veit það ekki. Sigrid Kolítas, nú þarf ég bara að fara að googla. Þetta getur ekki verið verra en döðavörinn, sko. Simmi, býta hans sem við erum að fá áskorun hérna, Mér finnst þetta samt hljóma eitthvað illa. Strákarnir komu Simma fyrir í varanlegu fóstri og héldu af stað í áskorun dagsins. Cholitas, eins og það er borið fram, er ættbálkur kvenna sem búið hafa í Andesfjöllunum í aldir. Grjótharðar. Ekki láta litríkan klænað og pípuhætta plata ykkur. Þið þurfa að glíma við tvær hörðustu konur ættbálksins sem kalla sig The Fighting Cholitas. Gangi ykkur vel. Við erum bara að fara að wrestla við konur. En byrju, megum við gera eitthvað á móti? Veistu það, ég ætla að gera eitthvað á móti. Nei. Jó, ég ætla bara... Má það? Ég veit það ekki. Það hlýtur að vera. Má það ekki? Það er víst vel að kalla okkur inn. Þið getið reynt að gera eitthvað á móti, strákar, en þær eru engin lömb að leika sér við. Báðar eru þær meistarar í heimalandinu og hafa keppt á ólympíuleikunum í glímu og þarna inni hitta karlarnir upp, þar sem þær eru aðalstjörnurnar. Herðu, það er verið að berja bara mann hérna. Nei, ég er að frussa framan hérna. Hvað er að gerast þetta? En nú er ég samt ekki stríða. Eftir að, þú veist, það er komið einhvern veginn svona myrkur, það eru kastarar, fólkið er komið í salinn. Maður fær fiðring. Ég fæ smá fiðring. Ég veit bara, ég er að fara inn í hringina eftir á móti konu sem er að fara að láta mig hafa það. Þá voru sýningaratriðin búin og komið að alvöru glímu. Herru, þetta er sem við erum bara að keppa um. Þau sjarðana, er hún að fara að berja okkur þessi? Þetta grínast! Við ætlum að fara þarna inn og reyna að vinna. Er það ekki? Við reynum að vinna. Herru, það er að benda okkur. Öss! Nei. Ok, kemur við komið hér? Það sem Steindauti vissu ekki að það var búið að biðja þeir um að taka á þeim af fullum krafti. Öddi, í hvaða rugl erum við að fara? Ég veit það ekki. Ég minn ykkur á að þið þurfa að sigra til að standast þessa áskorun. Farið nú varlega. Eigum við að gera svona? Já, gerum við það. Já, púa þig. Hvað púað? Já. Þú byrjar. Ok. Herru, hvað bull er þetta? Þetta er ekkert löglegt, maður. Herru, stopp. Sem betur fer fannst áhorfendum ekki sanngjarnt að Jóselín væri vopnuð í bardaganum og skilaði hún því vopninu. Klára þetta. Ok, gerðu þetta. Hanna! Öddi, nei! Shit! Öddi! Hún er rosalega neglur, hún er að klóra mig. Heyrðu, fjöfisins sparta, það eru 2 og 1. Heyrðu, ég fyrir inn. Stóðar að drusla maður, slepptu mér. Öddi! Ég næ ekki andanum. Öddi! Það er ekki að djóka. Það er ekki að djóka. Hvað? Ég get ekki meir. Heyrðu, time off þetta. Ég get ekki alveg búinn. Hún er nauð tröst, maður. Eftir aðeins 30 sekúndur af bardaganum var ljóst að Auddi og Steindi ætti ekki séns og líkurnar á að sigra bardagan og standast áskoruna því engar. Ég get ekki anda. Ég sagði upp á Hafdísi Sveinsdóttur sem er móðir mín. Ég átti ekki breyk þessa píu og ég er fitt. Það eru líka alvöru wrestling, þú veist, þetta er búin að æfa wrestling sem voru úlingar, sko. Það eru, sérðu það líka? Strákarnir voru alveg búnir á því eftir bardagan og stelpurnar líka. Grjóthörð keppni við hörðustu konur heims að baki. Þið sluppu með smá skrámur, en það sem verra er að þið fáið -20 stig fyrir að klára ekki áskorunna. Því miður, strákar.